Écoutez bien, petits et grands, écoutez bien l'histoire de Chico. Elle a été écrite par Jean-Pierre Hidat pour le spectacle que les Trois Chardons sont venus jouer dans les écoles. Écoutez bien, petits et grands, écoutez bien l'histoire de Chico. C'est sur la montagne bleue, là-bas, que se cache le pays des Indiens sages. Comme tous les enfants de son village, depuis longtemps, Chico rêve de partir pour le découvrir. Mais entre le village de Chico et le pays des Indiens sages, s'étend une prairie immense. Se dresse une forêt profonde, roule une rivière puissante, et jamais aucun petit Indien n'a réussi à les traverser. Un matin, cependant, Chico se décide. Avec son ami Papote le perroquet, il part pour la montagne bleue. Mais devant Chico, bientôt, s'étend l'immense prairie. « Chico, mon ami, » sifflote Papote, « la prairie est dangereuse. Avant de la traverser, écoute la chanson des Indiens sages. »« La prairie ne me fait pas peur, » répond Chico. « Regarde comme le soleil est doux. »« Mon ami Chico, » répète Papote, « écoute la chanson. » Et pour Chico, Papote chante. Si tu veux traverser la prairie, regarde-la, regarde-la. Si tu veux traverser la prairie, regarde-la et prends ton temps. Alors Chico regarde la prairie. Il regarde, prend son temps, et découvre qu'à l'entrée de la prairie, le soleil est doux. Mais au beau milieu, le soleil brille et tout est ébloui. Au beau milieu de la prairie, le soleil brûle et tout est desséché. C'est alors que, sur la prairie, se traîne Gros-Lourd, le vautour. Ses yeux sont aveugles et sa voix est sèche. « Que fais-tu là, petit garçon ?» souffle Gros-Lourd. « Je veux traverser la prairie, » répond Chico. « Tu veux traverser la prairie? Eh bien, qu'attends-tu » ? « Je ne peux pas, » répond Chico. « Au milieu de la prairie, le soleil brille trop fort. »« Comment sais-tu déjà cela, toi qui es si petit ?» s'étonne Gros-Lourd. « J'ai regardé la prairie et j'ai pris mon temps, comme le dit la chanson. » Alors Gros-Lourd le vautour éclate en sanglots. « Bouh !» pleure-t-il. « Quand j'étais petit, je n'ai pas écouté la chanson, je n'ai pas pris mon temps, je n'ai pas regardé la prairie avant de la traverser. Alors, au milieu de la prairie, le soleil a brûlé mes yeux et il a desséché ma voix. Bouh ! Je suis bien malheureux maintenant. »« Maintenant que tu es grand, lui demande Chico, arrête de pleurer
et dis-moi plutôt comment faire pour traverser la prairie. » »« Pour traverser la prairie, je vais te donner un conseil. Petit garçon, attends les nuages. Lorsqu'ils viendront cacher le soleil, alors profite de l'ombre et traverse la prairie. » Alors Chico attend les nuages. Et lorsque les nuages viennent cacher le soleil, Chico profite de l'ombre et traverse la prairie en chantant. Si tu veux traverser la prairie, demande conseil, demande conseil. Si tu veux traverser la prairie, demande conseil à un ami. Mais devant Chico, maintenant, se dresse la profonde forêt. « Chico, mon ami, » sifflote Papote, « la forêt est dangereuse. Avant de la traverser, écoute la chanson des Indiens sages. »« La forêt ne me fait pas peur, » répond Chico. « Regarde comme les arbres sont accueillants. »« Mon ami Chico, » répète Papote, « écoute la chanson. » Et pour Chico, Papote chante. Si tu veux traverser la forêt, regarde-la, regarde-la. Si tu veux traverser la forêt, regarde-la et prends ton temps. Alors Chico regarde la forêt. Il regarde, prend son temps, et découvre qu'à l'orée de la forêt, les arbres sont accueillants. Mais au beau milieu, les arbres sont nombreux et se tiennent serrés. Au beau milieu de la forêt, les arbres sont si nombreux que, dans le noir, on se perd. C'est alors que, dans la forêt, boitille Brindille, le gorille. Sa tête est fracassée et son pied droit brisé. « Que fais-tu là, petit garçon ?» bougonne Brindille. « Je veux traverser la forêt, » répond Chico. « Tu veux traverser la forêt? Eh bien, qu'attends-tu ?»« Je ne peux pas, » répond Chico. « Au milieu de la forêt, il fait si noir que je vais me perdre. »« Comment sais-tu déjà cela, toi qui es si petit ?» s'étonne Brindille. « J'ai regardé la forêt et j'ai pris mon temps, comme le dit la chanson. » Alors Brindille, le gorille, éclate en sanglots. « Bouh !» pleure-t-il. « Quand j'étais petit, je n'ai pas écouté la chanson. Je n'ai pas pris mon temps. Je n'ai pas regardé la forêt avant de la traverser. Alors, au milieu de la forêt, je me suis perdu. Dans le noir, j'ai eu si peur que j'ai couru dans tous les sens. Et une branche a fracassé ma tête, et une racine a brisé mon pied. Bouh ! Je suis bien malheureux maintenant. »« Maintenant que tu es grand, » lui demande Chico, « arrête de pleurer et dis-moi plutôt comment faire pour traverser la forêt. »« Pour traverser la forêt, je vais te montrer l'exemple. Petit garçon, suis-moi et fais tout comme moi. » Alors Brindille entre dans la forêt, et Chico, pas à pas, le suit. Entre les arbres, dans le noir, il fait tout comme lui, et traverse la forêt
en chantant. Si tu veux traverser la forêt, demande l'exemple, demande l'exemple. Si tu veux traverser la forêt, demande l'exemple à un ami. Mais devant Chico, à présent, roule la puissante rivière. « Chico, mon ami, sifflote Papote, la rivière est dangereuse. Avant de la traverser, écoute la chanson des Indiens sages. »« La rivière ne me fait pas peur, répond Chico. Regarde comme son eau est calme. »« Mon ami Chico, répète Papote, écoute la chanson. » Et pour Chico, Papote chante. Si tu veux traverser la rivière, regarde-la, regarde-la. Si tu veux traverser la rivière, regarde-la et prends ton temps. Alors Chico regarde la rivière. Il regarde, prend son temps, et découvre qu'au bord de la rivière, l'eau est calme. Mais au beau milieu, le courant est violent. Au beau milieu de la rivière, un tourbillon l'attend. C'est alors que, dans la rivière, glisse Trois Dents, le caïman. Sa bouche est édentée, sa mâchoire arrachée. « Que fais-tu là, petit garçon ?» grimace Trois Dents. « Je veux traverser la rivière, » répond Chico. « Tu veux traverser la rivière? Eh bien, qu'attends-tu » ? « Je ne peux pas, » répond Chico. « Au milieu de la rivière, le courant est trop violent. »« Comment sais-tu déjà cela, toi qui es si petit ?» s'étonne Trois Dents. « J'ai regardé la rivière, et j'ai pris mon temps, comme le dit la chanson. » Alors Trois Dents, le caïman, éclate en sanglots. « Bouh !» pleure-t-il. « Quand j'étais petit, je n'ai pas écouté la chanson. Je n'ai pas pris mon temps. Je n'ai pas regardé la rivière avant de la traverser. Alors, au milieu de la rivière, le courant m'a emporté et entourbillonné. Sur les rochers, il m'a jeté, et ma mâchoire et mes dents ont été arrachées. Bouh ! Je suis bien malheureux maintenant. »« Maintenant que tu es grand, lui demande Chico, arrête de pleurer et dis-moi plutôt comment faire pour traverser la rivière. »« Pour traverser la rivière, je vais t'aider. Petit garçon, assieds-toi sur mon dos et tiens-toi bien. » Alors Trois Dents se lance sur l'eau. Avec force dans le courant, il nage, et Chico, bien assis sur son dos, traverse la rivière en chantant. Si tu veux traverser la rivière, demande l'aide, demande l'aide. Si tu veux traverser la rivière, demande l'aide d'un ami. Enfin, Chico arrive sur la montagne bleue, au beau pays des Indiens sages. Et sur la montagne bleue, Papote, son ami, offre à Chico 3 de ses plus belles plumes, pour qu'il les accroche sur le bandeau d'herbe tressée que porte tout Indien sage.